Ovi tragove sigurno bi me mogli odvesti do Anamašu, za kojeg sam čuo od nekoga da ovdje živi u pustoši gdje niko ne živi. Čuo sam da razvija sa svojom magičnom moći Deutschland, Sieg, Heil! Heil! To je moćni pustinjak. Našao sam ga na pustinjak. Idem. Poslušaj, dijete, riječi moje. Vidim da si došao. Što te muči, dijete? O moćni, mudri šamane, pustinjače, muču me mnogi probleme koje ne mogu riješiti lako. I mnogi su Sinjani i na njih svašta ta banda radi. I zato tražim tvoju pomoć da mi pomogneš u ovoj molim te, pomozi mi, pustinjače, šamane. Vidim, dijete moje, dijete, dobro dijete. Velike su želje tvoje, još nemaš ja. Ako mi se ujulim saben Elis, onda ću imati milost, dijete moje. Solilost, pokaži mi što ima. Treba me pomoć kojom me banda napadala više puta i trovala Sinjane, Nanjinjane i svašta drugo radila. Čak mi je ubila i prijatelja moga najdražega, Anajana, pa malo pokušaj na stolu. Pokušat ću. Pa dijete moje, raduj se dijete. Prigni svoje čelo. Na stolu dijete. Šamane, možeš li me pomoć ovog materijala? Idem. Poslušaj, dijete, riječi moje. Rado bih išao s tobom, ali ja sam star i slab. Ne mogu slijediti korak tvoj. Drago dijete moje,